o dwagumu saa ye bia na daro mo ba be so ya senti no wona efa kuma so kan so no de bedu na kasi nkuma na yakese o munyina agegina ho didi nkwan bom simu tinyame ya Adom Thursday oba na yegusoa ye sponsors ninti na fufuo party betumi abaso nti na nja e wo se yenya wo mne no wo ankasa edi enkomo na Emjay seafoods fonso aba fresh fish de omo de be ma wo me wo Reverend Emmanuel Arthur e wa ha Reverend bibia ni mu de ne ze Erade akasa Reverend mu akwa be ya bibia aboko de ya da mo ase de di kan ya seda na ye de mamo ene se de abrabo yi etie nyina echi na se mo be so ya se na ye da se ya me ya Adom Thursday fish ahodo be na ye hwe ni mu oh ya me ya Adom Thursday enem bia ewo epum bia Oroba fufu party na se. Oroba, I like the fancy there. Oroba. When you experience that now we have been sponsoring. It's a grouper. Sir. Redfish, chile, cassava fish, crabs, koto, akase, inkakrama, monko, akasia, inkakrama, and squid, octopus, posna, bibia. You never be one kind of move. Yeah. You better die a fish soup crampo. Oh no sir taste ni different na nya tin na yibi kakra gumwa nza no so no de be sese wa ma fufu party ya wa de ya medofo wo ye ohu mesro bra de wo ya no wasanka maka cho so meko level wo sora wo ba fa wa wo de ba ntu kura tapodi no es watwi wo je nkwa na guso na ma afa wo level umpewe na apede anwotofo so de ye de wo mo ba papa ya nto so ante ne ensuo munam bia ne yasa beka bio bibia bi baba mo na Emjay seafoods mo hefa Emjay ye wo Tesano oh okay yeah apenkwa Tesano papa ye fast food okay after the 6 speed ramp ye wo right apenkwa road no ho na ye wo yeah na Kumasi so ye wo Santas runabout ye ne Melcom adjacent Melcom yeah from our place na roko Melcom yeah enti Emjay so e be and then obi atie madwuma no te say mo supply fish nko a na say ne tie yeah I would there you would there enimpa na pomeze no ohu hia hia pa enti Emjay you serve as a gab a bridger you ne afarofo no and at the end consumer okay you tum na combine one enti afarofo no is a fish ni fi epum direct was eba na ya age na yanso ya za ma customers nti wonu ma when di frozen na wana pomizin nti wonzi anam bi na aze no we make sure say we cater for them nti anam no it's not preserved there's no preservatives natural miss mo fi pumuna na ye deliver ama customers na no so na nyame ya Adom Thursday anu bi na yazreba yeah nti ya ne product no ne standard ne quality higher very high and I wanna won ye for the past 7 years no what the one dance there yes they are getting quality fish from us yeah they hear na say Wednesday na numere sa no why ye or spices no they ahye mo na ni ase ya frafra wo by 5 that's why ye fine see by 6 7 I ready fish nkwa de enche two spice ni si ho a day before so be ya e betimi awe what you see aduani ma ye wie se be ye be ba bisimeli brother nyamishram papa me contact na bia obi because weekend a year wo ho na na to atama me nchia o me de no be fam a year wo ho party wo ho into omo som omo hoho omo hia fish no quantity said omo de na free nsuo no mu a eba direct no ye be hia no more than the ashe fridge mu a we na you futuro yeah 0246 okay 30 20 43 0246 30 20 43 a friend na baby e will be and because of the fufu party ni cry ye free delivery akra be e will be tema kasoa baby order any quantity be here bia no bebre yo kakra o erotono restaurants ye betum get free of charge ye delivery charge bia that say Emjay foods fish no yeah nsumunam and seafood yeah seafood so ya na nye bad yeah na bo so nshada anye den yeah and when enam we o se ya we na me apomoden pa yeah ya mo we
ti bibia ne ho biema fancy ho yeah na bibi ho a person oketwa anti my ya there ne customers for asapa na obi wo so a on try any product da anti and your first day you're at nka just give us a try our phone number no 0246302043 na baby will be ano have a seafood experience yeah e pa cha mo frɛ na Emjay seafoods wo so kunya wo de ya me Adom a Thursday no de omo wo ha nti ye nam no bi nso wo wudi we na wan so pe bi akofi a nso me package ne kama neat e de amount ya nwe because wonta nya no direct sa no so ma ba be so ya snedi wada wo mana wo makasa papa ya na se yeah that's it e fa wo ensi ha na megusu e kai wo na to ata na me ya Adom a weekend di ye crowd ne na ti da bia wo bia engineer na to ata se bra na be pepa na ni wo mu ni suo ni na busua na brewa e de ye gya ne kwan wo finfin mantem wo ke yi ti na me ya Adom a weekend ye wo ho a ye kotai na echi en wo chi nso ya ye de enua bema the test from pon David Amwan so rade agyen nti na me ya Adom a weekend di wo fadama aswete fo ho e be kra ye nyime ti no mo me jawe na ye nkra okunani enkopepa na ni wo mu suo ba ene abusua ni nyina ti ye kwaba na ye didi nya na enwum su ase Joy's blessing he says na correct so correct o de be ma oda no Thursday ye kwaba